Bryn Celyn Road. Llais Hywel D. Roberts yw glywed ar y radio. A chofiais yn syth am 15 Bryn Celyn Road. Cofio siop grosser Mr a Mrs Roberts a'i teulu, Gwenny, Hywel, Percy a Glyn. Siop Morgan Jones wedyn a gani a'r plant. Siop bapur newydd, llysiau a ffrwythau oedd hi. Y caffi, siop jips a phethau da. Mr a Mrs Atrach Ifans oedd yno, a gwnaes adrach yr ice cream gorau yn y byd. Byd ni, beth bynnag. Ai ar ei feic a bocs ar ei law, ar ei flaen i'r gemau peldroed, a rasys cwn i werthu ei gornet a'i wyffyr. Byddem yn mynd i hel blodau'r gog, leilacs, llys, mwyar duon a mafon gwyll. Diflannu drwy'r dydd a dod adra efo'r helfa. Er mwyn i mam neu teisan, dyddiad i derfyn yn wir. Cofio'r bobl oedd o gwmpas, siop gyd bitris, a lladdu tu cefn i'r siop yn agos iawn i'r tai. Ym maes madog roedd Auntie Bet, chwaer fy nhad, ac yn clywyl, len ac Aileen y plant. A drws nesa, roedd Hugh Charles a Mary a'r tili. Wedyn, cae cled, ac Ledwyn Henderson yn cadw ieir a moch yno. Mr a Mrs Ifan Williams oedd ar un ochr i dŷ ni, a Doris a Meirin. Tŷ ni, 15, tŷ dwy loft, cegin fach ac ystafell fyw. Now a Kate Humphries, fi, Gwyn ac Alwyn. Now captain y gelwyd fy nhad, am i'w deidiau fod yn capdeiniaid. Chwarelwr oedd ers pan oedd yn 40, ond roedd yn ŵr diwylliedig yn hoff o farddoniaeth a chanu. Roedd canu yn bwysig iawn acw, a mam yn hyfforddi plant y pentra ar gyfer eisteddfodau y cylch. Ar ochr arall i ni roedd Maggie Hughes, Mr a Mrs Marshall a'i merch Minnie wedyn. Roedd hi'n ddynas glen a thynner eich ymeriad. Ifan Roberts a'i chwaer Keith drws nesau Minnie. Wedyn gweithio'r saer Ted Parry. Byddam yn cael ein deffro weithiau gan sŵn hoelio, a gwyddom ar unwaith mae gwneud arch y byddai, a bod rhywun o'r pentra wedyn gadael. Roedd y cwts band yn bwysig i ni, a sain hyfryd seindor farian y dyffryn llenwi'r lle wrth ymarfer ddwywaith yr wythnos. Band llwyddiannus iawn pan oedd y chwareli ar ei hanterth. Byddai enwogion megis Harry Mortimer yn dod i'r oes glein arnynt, a phleser pur oedd bod yno yn gwrando. Byddai tryciau yn cario llechi yn dod ar hyd y lein bach i orsaf Talasarn. Ceffylau fyddai'n ei tynnu, i'r stesion ac yn honno'n lle prysur yn dod â glo i'r ardal. Dim ond rhan fach iawn o Fryn Celyn yw'r atgofion yma. A tro nesaf, mi soniaf am enwogion, Gwylyn Ar Jones, a W.J. Davies, y ddau o Fryn Celyn.